親愛なる未来への不安を抱える小さな黒猫さんへ。 Dear little black cat, who is filled with anxiety about the future. 今あなたは暗闇の中で身を縮め、出口の見えないトンネルにいるように感じているかもしれないね。 Right now, you might feel like you are curled up in the darkness, trapped in a tunnel with no exit in sight. 予期せぬ出来事に直面し、これまでの日常が突然姿を変えてしまった。 Facing unexpected events, your daily life has suddenly transformed. そんな時、心に広がるのは不安と恐れ、そしてどうしようもない孤独感だろう。 At such times, what spreads in the heart is probably anxiety, fear, and an overwhelming sense of loneliness. でも心配しないで。 But don't worry. 私もかつてあなたと同じように、いや、もしかしたらそれ以上に途方もない絶望の中にいたんだ。 I too have been in an immense despair, just like you, or perhaps even more so. 私はその苦しみを乗り越え、今この手紙を書いている。 I have overcome that suffering, and now I am writing this letter. だからあなたにもその光が見えることを伝えたいんだ。 So, I want to tell you that you can see that light too. まず何よりも伝えたいのは、あなたは一人ではないということだ。 First and foremost, I want to convey that you are not alone. そしてこの困難はあなたを強くするための試練であり、必ず乗り越えられるということ。 And that this difficulty is a trial to make you stronger, and you will definitely overcome it. 今目の前にある壁は実は未来への扉なんだ。 The wall in front of you is actually a door to the future. その扉を開く鍵はあなた自身の心の中にある。 The key to open that door lies within your own heart. その鍵を見つける手助けをこの手紙を通してさせてもらいたい。 I would like to help you find that key through this letter. 最初の一歩、変化を受け入れる勇気。 The first step, the courage to embrace change. 多くの困難は変化を恐れる心から生まれる。 Many difficulties arise from a heart that fears change. 安定を好み、未知を避けるのは猫である私たちにとって本能的な反応かもしれない。 Preferring stability and avoiding the unknown may be an instinctive response for us cats. しかし、人生は常に変化し続けるものだ。 However, life is something that is always changing. そして、その変化こそが新しい可能性を秘めている。 And it is those changes that hold new possibilities. 今、あなたが直面している転機はまさにその変化の波なんだ。 The turning point you are currently facing is precisely that wave of change. まず、深呼吸をして、この変化を敵としてではなく、新しい機会として捉えてみてほしい。 First, take a deep breath and try to see this change not as an enemy, but as a new opportunity. 確かに、居心地の良い場所から引き離され、見慣れない風景の中に放り出されたような感覚かもしれない。 Indeed, it may feel like you have been pulled away from your comfort zone and thrown into an unfamiliar landscape. でも、思い出してごらん。 But remember this. 子猫の頃、初めて外の世界に足を踏み出した時のことを。 When you first stepped into the outside world as a kitten. 最初は怖かったけれど、新しい匂いや音、そして広がる世界にきっと胸を躍らせたはずだ。 At first, it was scary, but you must have been thrilled by the new smells, sounds, and the expanding world. あの時の好奇心と勇敢さを今こそ呼び覚ます時なんだ。 Now is the time to awaken the curiosity and bravery we had back then. 変化を受け入れるということは決して何も抵抗せずに流されることではない。 Accepting change does not mean to simply go with the flow without resistance. それは状況を理解し、それに合わせて自分自身を適応させていくということだ。 It means understanding the situation and adapting oneself accordingly. 嵐の中で立ち尽くすのではなく、風向きを読んで帆を張り、波に乗るように。 Instead of standing still in the storm, read the wind direction, set your sails, and ride the waves. その柔軟な姿勢こそがあなたを次なる段階へと導く第一歩となる。 That flexible attitude will be the first step that leads you to the next stage. 危機の中で見つける真の宝物。
The true treasure found in times of crisis. 私が経験した最も大きな転機の一つは、ある日突然、住み慣れた家を失い、一人放浪の旅に出ることになった時だった。One of the biggest turning points I experienced was when I suddenly lost my familiar home and had to embark on a journey of wandering alone. それまで、私は暖かい家で守られ、食事も寝る場所も心配する必要がなかった。Until then, I was sheltered in a warm home and didn't have to worry about meals or a place to sleep. しかし、その全てを失った時、私は本当の意味での生きる力とつながりの重要性を学んだんだ。However, when I lost all of that, I learned the true importance of the power to live and connections. 人とのつながりの価値。The warm hearts of unknown cats. 家を失い、飢えに苦しんでいた私を救ってくれたのは、見知らぬ猫たちの温かい心だった。Saved me when I had lost my home and was suffering from hunger. 彼らは私を群れに受け入れ、食べ物を分け与え、安全な場所を教えてくれた。They welcomed me into their group, shared food with me, and showed me safe places. その時、私は物質的な豊かさよりも心のつながりや助け合うことの尊さを知ったんだ。At that time, I learned the value of emotional connections and helping each other, which is more important than material wealth. 孤独だと感じている時こそ、周りに目を向けてごらん。When you feel lonely, take a look around you. 意外なところにあなたを支えてくれる存在が見つかるかもしれない。You might find someone who supports you in unexpected places. 自分の手で作り出す力。The power to create with your own hands. 放浪の途中、私は自分の力で食べ物を見つけ、安全な場所を探す術を身につけていった。During my wandering, I learned to find food on my own and how to look for safe places. 最初は何もできなかった私も、日に日にそのスキルを磨き、生き抜く知恵を培っていったんだ。At first, I couldn't do anything, but day by day I honed those skills and developed the wisdom to survive. 例えば、どうすれば効率よく獲物を捕らえるか、どの草が薬になるのか、どうすれば雨風をしのげるか、といったことだ。For example, how to efficiently catch prey, which plants have medicinal properties, and how to shelter from rain and wind. これらの知識とスキルは、どんな環境に身を置いても、私を支える揺るぎない自信となった。These knowledge and skills have become an unwavering confidence that supports me, no matter what environment I find myself in. 今、あなたにできることは何だろう？小さなことでも何かを生み出す力を信じてほしい。What can you do now? Even small things. I hope you believe in your power to create something. 今から始める具体的な行動指針。Concrete action guidelines to start from now. 1. 知識とスキルの蓄積今すぐ開始。 1. Accumulation of knowledge and skills start now. 学習すべき優先分野。 Priority areas to learn. 自己分析と強みの発見。あなたの得意なこと。 Self-analysis and discovery of strengths. What are your strengths? 好きなことは何だろう？例えば、高いところが得意だったり、素早く走れたり、隠れるのが上手だったり。 And what do you enjoy? For example, are you good at heights? Can you run fast? Or are you good at hiding? どんな小さなことでも、それがあなたの強みになる。 Even the smallest things can become your strengths. 問題解決能力の向上。困難に直面したとき、どうすれば解決できるかを考える練習をしよう。 Improving problem-solving skills. Practice thinking about how to solve problems when faced with difficulties. 例えば、おもちゃが隠れてしまったら、どうやって見つける？高い場所に登るには、どうすればいい？ For example, if a toy is hidden, how do you find it? What should you do to climb to a high place? どうすればいい？小さなことから始めて思考力を鍛えるんだ。 Start with small things and train your thinking skills. 情報収集と分析。周囲の環境をよく観察すること。 Information gathering and analysis. Observe your surroundings carefully. どこに食べ物があるか、どこに危険が潜んでいるか。
where food is located and where dangers may be lurking. 情報は生き抜くための大切な武器になる。Information becomes an important weapon for survival. 2. コミュニティの構築段階的に。 2. Building a community gradually. 第1段階今から3ヶ月。Phase 1 next 3 months. 他の猫や動物、人間との挨拶を始める。Start greeting other cats, animals, and humans. 最初は少し距離を置いてニャーと鳴いてみるだけでもいい。At first, it's okay to just try meowing from a little distance. 地域の広場や公園など他の猫が集まる場所に行ってみる。Try going to places like local squares or parks where other cats gather. そこにいる猫たちを観察し、どんなコミュニティがあるのかを知る。Observe the cats there and learn about the community that exists. もし信頼できる人間がいるなら、彼らとの関係を深める努力をしてみよう。If there is a trustworthy human, make an effort to deepen your relationship with them. 彼らは私たちに多くの助けを与えてくれることがある。They sometimes provide us with a lot of help. 第2段階3ヶ月から1年。Stage 2 3 months to 1 year. 困っている猫がいたら助けを差し伸べてみる。If there is a cat in trouble, try to lend a hand. 例えば高い場所から降りられない子猫を助けたり、迷子になった猫に道案内をしたり。 For example, helping a kitten that can't get down from a high place or guiding a lost cat. そうすることで信頼関係が生まれる。By doing so, a relationship of trust is formed. 他の猫と遊び、交流を深める。Play with other cats and deepen your interactions. 追いかけっこをしたり、グルーミングし合ったり、一緒に日向ぼっこをしたり。Chasing each other, grooming one another, and basking in the sun together. 遊びは友情を育む大切な時間だ。Play is an important time for nurturing friendship. 人間がいる場所では撫でてもらうことを受け入れたり、膝に乗ったりしてみる。In places where people are, try accepting petting or sitting on their laps. そうした小さな触れ合いがより深い絆を生むことがある。 Such small interactions can sometimes create deeper bonds. 3. 心の健康管理毎日。 3. Mental health management. 朝のルーティン。 Daily morning routine. 目を覚ましたらまず大きく伸びをする。 First, stretch widely after waking up. 体の隅々まで新鮮な空気を送り込むイメージだ。 Imagine sending fresh air throughout your body. 太陽の光を浴びながら今日一日を生きられることに感謝する。 While basking in the sunlight, express gratitude for being able to live another day. 例えば鳥のさえずりを聞いたり、風の匂いを嗅いだり。 For example, listening to the chirping of birds or smelling the scent of the wind. 今日何をしたいか、どんな一日を過ごしたいか、心の中で静かに思い描いてみよう。 Think quietly in your heart about what you want to do today and what kind of day you want to have. 夜のルーティン。 Night routine. その日あった良いことを3つ心の中で数える。 Count 3 good things that happened that day in your mind. たとえ小さなことでも喜びを見つける練習をしよう。 Even in small things, let's practice finding joy. 明日のために体を休める準備をする。 Prepare to rest your body for tomorrow. 安全な場所で丸くなり、ゆっくりと呼吸を整える。 Curl up in a safe place and take your time to regulate your breathing. もし不安な気持ちが襲ってきたら、暖かい毛布にくるまって安心感に包まれるイメージをしてみよう。 If you feel anxious, try wrapping yourself in a warm blanket and imagine being enveloped in a sense of security. 困難な時期の乗り越え方。 How to overcome difficult times. 私が最も困難だったのは、怪我をして動けなくなった時だった。 The most challenging moment for me was when I got injured and couldn't move. 食事も満足に取れず、寒さに震え、もうダメかもしれないと思ったんだ。 I couldn't even have a proper meal, shivering from the cold, thinking that I might be done for. しかし、その時、私は以前助けた猫に発見され、彼らが私を安全な場所に運び、食べ物を持ってきてくれたんだ。 However, at that moment,
I was found by a cat I had helped before, and they carried me to a safe place and brought me food. その経験から学んだのは、どんなに絶望的な状況でも希望は必ずあるということ。What I learned from that experience is that no matter how desperate the situation, there is always hope. そして助けを求めることを恐れてはいけないということだった。And you should never be afraid to ask for help. 2030年の極寒の冬。The frigid winter of 2030. ある年の冬は記録的な寒さで多くの猫が命を落とした。One winter, the record cold caused many cats to lose their lives. 食べ物もほとんどなく、私も凍え死ぬかと思った。There was almost no food, and I thought I might freeze to death. しかし、その時、私たちは団結した。However, at that time, we united. お互いの体を寄せ合って暖を取り、わずかな食べ物を分け合ったんだ。We huddled together for warmth and shared the little food we had. その冬を乗り越えられたのは、個々の力ではなく、コミュニティの力だった。It was not individual strength that helped us get through that winter, but the strength of the community. お金では買えない、命の重さを知った瞬間だった。It was the moment I realized the weight of life that cannot be bought with money. 希望の源泉。The source of hope. 猫の適応力の素晴らしさ。The wonderful adaptability of cats. 私たち猫は環境の変化に非常に適応する能力がある。We cats have a remarkable ability to adapt to changes in our environment. どんなに厳しい状況でも新しい場所や食べ物、生き方を学び、それに順応していく。No matter how tough the situation is, we learn about new places, foods, and ways of living and adapt to them. これは私たちに与えられた素晴らしい贈り物なんだ。This is a wonderful gift that has been given to us. 困難に直面した時、あなたの中に眠るその適応力を信じてほしい。When faced with difficulties, I want you to believe in the adaptability that lies within you. 危機が生み出す新しい価値観。New values created by crises. 私たちが経験した数々の危機は、私たちに新しい価値観を教えてくれた。The various crises we have experienced have taught us new values. 物質的な豊かさだけが幸せではないこと。That material wealth alone does not equate to happiness. 大切なのは仲間との絆、自然との調和、そして自分自身の内なる強さだということ。What is important is the bond with companions, harmony with nature, and one's own inner strength. これらの価値観は私たちをより豊かで充実した存在へと導いてくれる。These values guide us towards a richer and more fulfilling existence. 日々の心構え。Daily mindset. 今日できることに集中する。Focus on what you can do today. 未来の不安に押しつぶされそうになったら、ただ今日に集中してみてごらん。When you feel overwhelmed by anxiety about the future, try to concentrate on today. 今日できることは何だろう？美味しいご飯を食べること？ What can I do today? Eat a delicious meal. 日向でうたた寝をすること？誰かにねあと挨拶すること？その小さな一歩が未来を作る大きな力になる。Take a nap in the sun. Greet someone with a meow. That small step can become a great force in shaping the future. 失敗は学習の機会。Failure is an opportunity to learn. 私も数えきれないほど失敗してきた。I have also experienced countless failures. 獲物を逃したり、高いところから落ちたり、隠れる場所を見つけられなかったり。Missing prey, falling from high places, or not being able to find a hiding spot. でも、その失敗の一つ一つが私を成長させてくれたんだ。But each of those failures helped me grow. 失敗を恐れず、新しいことに挑戦する勇気を持ってほしい。I hope you have the courage to challenge yourself with new things without fearing failure. 比較ではなく進歩を見る。Instead of comparing, focus on progress. 他の猫と比較して自分は劣っていると感じる必要はない。There's no need to feel inferior compared to other cats. 大切なのは昨日の自分よりも今日の自分が少しでも前に進んでいることだ。What matters is that today you are moving forward, even just a little,
compared to yesterday. 歩みは遅くても止まらなければ必ず目的地にたどり着くことができる。 Even if your pace is slow, as long as you don't stop, you will surely reach your destination. 具体的な生活の知恵、 Practical life wisdom. 食料の確保と保存、 Securing and preserving food. 基本的な狩りの技術、 Basic hunting techniques. 音を立てずに近づく方法、獲物の動きを予測する方法など狩りの基本を学ぶ。 Learn the fundamentals of hunting, such as how to approach quietly and predict the movements of prey. 最初はうまくいかなくても諦めずに練習を重ねよう。 Even if it doesn't go well at first, let's keep practicing without giving up. 食べられる植物や昆虫を見分ける知識を身につける。 Acquire knowledge to distinguish edible plants and insects. 経験豊富な猫や人間の本から学ぶことができる。 Learn from experienced cats and from human books. 余った食べ物を隠したり冷たい場所に保存したりする方法を学ぶ。 Learn how to hide leftover food or store it in a cool place. いざという時のために備蓄することも大切だ。 It's also important to stock up for emergencies. 水の確保、 Water procurement. 清潔な水を見つける方法を学ぶ。 Learn how to find clean water. 雨水を飲んだり人間の提供する水を飲んだり安全な場所にある水たまりを探したり。 Drinking rainwater. Drinking water provided by humans and looking for puddles in safe places. 水分補給は健康を維持するために非常に重要だ。 Hydration is extremely important for maintaining health, 特に夏場は意識して水分を取るように心がけよう。 especially in summer. Make a conscious effort to stay hydrated. 安全な寝場所の確保、 Securing a safe sleeping place. 基本的なシェルターの知識、 Basic shelter knowledge. 雨風や寒さをしのげる場所を探す。 Look for a place that can protect you from rain, wind, and cold. 例えば木の根元、茂みの中、人間の家の軒下など。 For example, the base of a tree, in a bush, or under the eaves of a house. 他の動物から身を守れる隠れやすい場所を選ぶ。 Choose a hidden place where you can protect yourself from other animals. 寝床に枯れ葉や柔らかい布などを敷いて快適に過ごせるように工夫する。 Make your sleeping area comfortable by laying down dry leaves and soft cloth. 環境への適応、 Adapt the environment. 季節の変化に応じて寝場所を変える。 Change your sleeping place according to the seasonal changes. 夏は涼しい場所、冬は暖かい場所を探す。 Look for a cool place in summer and a warm place in winter. 人間の生活リズムを観察し安全な時間帯に移動したり活動したりする。 Observe human life rhythms and move or engage in activities during safe time periods. 健康管理と医療、 Health management and preventive. 予防医学の実践、 Medicine practices. 毎日体を舐めて清潔に保つ。 Keep the body clean by licking it every day. 特に食事の後や汚れた場所に行った後は念入りに。 In particular, pay special attention after meals or after going to dirty places. 定期的に体を動かす。 Exercise regularly. 走ったり飛び跳ねたり木に登ったり。 Running, jumping, and climbing trees. 適度な運動は体を強くし病気になりにくくする。 Moderate exercise strengthens the body and makes it less prone to illness. ストレスをためないようにする。 Try not to accumulate stress. 安全な場所でくつろいだり好きな遊びをしたり十分な睡眠をとったり。 Relax in a safe place. Engage in your favorite activities and get enough sleep. 基本的な治療知識、 Basic treatment knowledge. 小さな傷や怪我の手当てをする方法を知る。 Know how to care for minor cuts and injuries. 舐めたり清潔に保ったり。 Licking and keeping clean. 体調が悪そうだと感じたら無理をせず休むこと。 If you feel unwell, it's important to rest without pushing yourself. 必要であれば信頼できる人間や動物に助けを求めることも大切だ。 If necessary, it's also important to seek help from trusted people or animals. 食べられないものや体に悪いものを避ける知識を身につける。
acquire knowledge to avoid things that cannot be eaten or are harmful to the body. 経済的サバイバル戦略猫にとっての豊かさ。Economic survival strategy for cats. Prosperity. 複数収入源の確立。Establishing multiple sources of income. 獲物を捉えるスキルを磨く。Hone skills for catching prey. 種類や場所に合わせた狩りの方法を学ぶ。Learn hunting methods suited to different types and locations. 人間からの食べ物や愛情を得る方法を学ぶ。Learn how to receive food and affection from humans. 甘えたり、喉を鳴らしたり、体をなすりつけたり。Piddling, purring, and rubbing against them. 他の猫と食べ物を分け合ったり、スキルを交換したりする。Share food with other cats or exchange skills. 例えば、狩りが得意な猫は獲物を提供し、安全な場所を知っている猫は情報を提供する。For example, a cat that is good at hunting provides prey, while a cat that knows safe places provides information. 資産保全の考え方。The concept of asset protection. 自分のテリトリーを確保し、守ること。Secure and defend your territory. そこはあなたの安全な場所であり、食料源でもある。That is your safe place and also a source of food. 体力と知恵を蓄えること。Building physical strength and wisdom. これらはどんな状況でも失われることのない真の財産だ。These are true treasures that cannot be lost in any situation. 信頼できる仲間を作ること。Creating trustworthy companions. 困った時に助け合える仲間は何よりも大切な資産となる。Friends who can help each other in times of trouble are the most valuable asset of all. 人間関係の構築と維持。Building and maintaining human relationships. コミュニティ参加の段階的アプローチ。A step-by-step approach to community participation. 第一段階観察と学習。Step 1 observation and learning. 他の猫や人間がどのように交流しているかを観察する。Observing how other cats and humans interact. どんな時に仲良くしているのか、どんな時に争いが起きるのか。When do we get along, and when do conflicts arise? 自分がどんな役割を果たせるか、どんな貢献ができるかを探る。Exploring what role I can play and what contributions I can make. 第2段階小さな貢献。Stage to making small contributions. 困っている猫に手を差し伸べたり、人間の周りで愛想を振りまいたりする。Such as reaching out to help troubled cats or being friendly around humans. 他の猫と一緒に狩りをしたり、安全な場所を教えたりするなど、自分のスキルを生かしてコミュニティに貢献する。Contribute to the community by utilizing your skills, such as hunting with other cats or showing them safe places. 第3段階相互依存関係の構築。Stage 3 building interdependent relationships. 定期的に仲間と交流し、助け合う関係を築く。Regularly interact with companions and build a mutually supportive relationship. お互いの強みを生かし、弱点を補い合う。Leverage each other's strengths and compensate for weaknesses. 信頼できる人間との関係を深め、彼らの生活の一部になる。Deepen relationships with trustworthy people and become a part of their lives. 信頼関係の築き方。How to build trust. 約束を守る。Keep your promises. 例えば、特定の時間に特定の場所に行ったり、特定の相手と遊んだり。For example, going to a specific place at a specific time, playing with a specific person, 正直であること。and being honest. 隠し事をせず、ありのままの自分を見せる。Not keeping secrets and showing your true self. 相手の気持ちを理解しようと努める。Making an effort to understand the other person's feelings. 相手の表情や仕草から何を考えているのかを読み取る練習をする。Practice reading what the other person is thinking from their expressions and gestures. 心の平安を保つ方法。Ways to maintain inner peace. マインドフルネスの実践。Mindfulness practice. 日常の気づき。Everyday awareness. 食事の時一口一口の味、匂い、食感に意識を集中する。During meals, focus your attention on the taste, smell, and texture of each bite.
散歩の時足の感触、風の匂い、鳥の声、周囲の風景に注意を向ける。 During a walk, pay attention to the feel of your feet, the scent of the wind, the sound of birds, and the surrounding scenery. グルーミングの時毛並みの感触、舌の動き、体全体の感覚を意識する。 During grooming, be aware of the texture of your fur, the movement of your tongue, and the sensations throughout your body. 瞑想の習慣、 Meditation practice. 静かな場所で目を閉じてゆっくりと呼吸を繰り返す。 Find a quiet place, close your eyes, and slowly repeat your breathing. 心のざわつきが収まり、落ち着いていくのを感じる。 Feel the restlessness in your heart settle down and calm. 感謝の気持ちを心に浮かべる。 Bring feelings of gratitude to your mind. 例えば、暖かい日差し、美味しい食事、安全な場所、優しい仲間たち。 For example, warm sunshine, delicious meals, safe places, and kind companions. レジリエンスの構築、 Building resilience. 困難との向き合い方。 How to face difficulties. 問題を小さな部分に分け、一つずつ解決策を考える。 Break problems down into smaller parts and think of solutions one by one. すべてを一度に解決しようとせず、できることから始める。 Don't try to solve everything at once. Start with what you can do. コントロールできることとできないことを見極める。 Distinguish between what you can control and what you cannot. できないことについて悩む時間を減らし、できることに集中する。 Reduce the time spent worrying about what you can't do and focus on what you can do. もしうまくいかなくても、それを学びの機会と捉え、次へと生かす。 Even if things don't go well, view it as a learning opportunity and apply it to the next situation. 精神的な支えの確保。 Ensure mental support. 信頼できる仲間や人間と話す。 Talk to trustworthy friends or people. 不安や悩みを共有することで、心が軽くなることもある。 Sharing worries and anxieties can sometimes lighten the heart. 好きな遊びや活動に没頭する。 Engage in favorite games or activities. 狩りをしたり、ボールで遊んだり、昼寝をしたり。 Hunting, playing with a ball, or taking a nap. そうした時間が心のエネルギーを補充してくれる。 Such time replenishes the energy of the heart. 自然の中で過ごす時間を大切にする。 Value the time spent in nature. 木登りをしたり、草むらで遊んだり、鳥を追いかけたり。 Climbing trees, playing in the grass, and chasing birds. 自然は私たちに癒しと活力を与えてくれる。 Nature provides us with healing and vitality. 長期的な人生設計猫として、 Long-term life plan as a cat. 5年後、10年後のビジョン。 Vision for 5 years and 10 years. 自給自足レベルの向上。 Improvement to a self-sufficient level. 自分自身で食料を見つけ、安全な場所を確保する能力をさらに高める。 Enhance the ability to find food and secure safe places. もし可能であれば、食料源となる場所を複数確保する。 If possible, secure multiple sources of food. コミュニティでの役割。 Role in the community. 経験豊富な猫として、若い猫たちに生きる知恵やスキルを教える。 As an experienced cat, teach young cats wisdom and skills for living. コミュニティの平和と安全に貢献する。 Contribute to the peace and safety of the community. 精神的な成長。 Spiritual growth. どんな状況でも心の平静を保つことができるようになる。 Become able to maintain inner calm in any situation. より深い愛と友情を経験し、人生の豊かさを感じることができるようになる。 Experience deeper love and friendship and be able to feel the richness of life. 継続的な学習と適応。 Continuous learning and adaptation. 学習の優先順位。 Learning priorities. 1、生存に直結するスキル食料を探し、安全な場所の見つけ方、危険察知能力。 One skills directly related to survival, finding food, locating safe places, danger detection. 2、人間関係のスキル。他の猫や人間とのコミュニケーション、協力関係の築き方。 To relationship skills, communication with other cats and humans, building cooperative relationships. 3、
自己管理スキル健康維持、ストレス対処、感情のコントロール。 3 Self-management skills: maintaining health, coping with stress, controlling emotions, 適応力の維持、 maintaining adaptability, 常に周囲の環境の変化に注意を払い、新しい状況に対応できる柔軟性を持つ。 always pay attention to changes in the surrounding environment, and have the flexibility to respond to new situations. 失敗を恐れず、新しい場所や新しい挑戦にも積極的に取り組む。 Actively engage in new places and challenges without fearing failure. 最後のメッセージ。 The final message. 親愛なる未来への不安を抱える小さな黒猫さんよ。 Dear little black cat who carries anxiety about the future. 今、あなたが感じているその痛みや不安は決して無駄なものではない。 The pain and anxiety you are feeling right now are not in vain. それはあなたがより強く、より賢く、そしてより優しい存在へと成長するための大切なプロセスなんだ。 It is an important process for you to grow into a stronger, wiser, and kinder being. まるで嵐の後の空がより澄み渡るように。 Just like the sky becomes clearer after a storm. 数年前の私は今の私を想像もできなかっただろう。 A few years ago, I could never have imagined the person I am today. 飢えや寒さに震え、孤独に苛まれていたあの頃の私にはこんな穏やかな日々が訪れるとは夢にも思えなかった。 Back then, when I was trembling from hunger and cold, tormented by loneliness, I could never have dreamed that such peaceful days would come. でも今、私は心から幸せだ。 But now, I am truly happy. 毎朝太陽の光を浴びながら目を覚まし、美味しいご飯を食べ、信頼できる仲間たちと温かい時間を過ごす。 Every morning, I wake up basking in the sunlight, eat delicious meals, and spend warm moments with trustworthy friends. そして夜には安全な場所でぐっすりと眠ることができる。 And at night, I can sleep soundly in a safe place. これはあなたが今いる暗闇からは想像もできない世界かもしれない。 This may be a world you can't even imagine from the darkness you are in right now. でもそれは確実にあなたの努力と勇気でたどり着ける未来なんだ。 But it is definitely a future that you can reach with your effort and courage. 一歩ずつ、一日ずつ諦めずに歩き続けてほしい。 I hope you continue to walk forward, step by step, day by day, without giving up. 今日から始めてごらん。 Start from today. 小さなことから、 Begin with small things, 美味しいご飯を味わうことから、 like savoring a delicious meal, 日向ぼっこをすることから、 basking in the sun, 誰かににゃーと挨拶することから、 or greeting someone with a meow. たったそれだけでもいいんだ。 It's okay to. あなたにはあなた自身が信じているよりもはるかに大きな力がある。 You have a much greater power than you believe. その力を信じ、一歩を踏み出してください。 Believe in that power and take a step forward. 必ず光は差し込む。 Surely, the light will shine through. そしてあなたは私と同じように、いや、もしかしたら私以上に強く、賢く、そして幸せな黒猫になれるだろう。 And you will become a strong, wise, and perhaps even happier black cat than I am. 希望を失わず歩み続けてください。 Please continue to walk without losing hope, 愛と励ましを込めて、 with love and encouragement. 未来から見守る経験豊富な黒猫より、 From a seasoned black cat watching over you from the future.